Ya. Buset. Yo. Atuh setan lain lagi ini mah. Vampir. Jali, atuh gua pinjam duit ini. Buat apaan? Ih, atuh dia mau pakai duit. 2.000. Ya udah. Nih, gua bacain nih. Fuh. Nah, Buset. Duh, tuh udah kagak mau coba cepetan. Nih, tuh. Tuh. Ya, atuh serem banget ini, vampir. Buset. Lah. Ya pergi. Jali, yo atuh setan kabur lagi aja. Aduh. Ayo kejar yuk. Ogah ah. Yo atuh ntar gua pain. Siapa ya juragan? Udah yuk. Ogah. Ya, itulah.